kiam iliokwenda na ebirangirari byabo iguru ya omurubiri wa magendero baranyara ko bakorerwa ase chisublocation cyabo cyome kimbere umugambi usenagenda town mutaga tokonya tonyoro muntu yo manya mataro giga utolendera cyombe Rituko lya rero nigo abamengo lyokonekia ngabanyale ko bakwena na ebirangirari byabo Orojobole mi onare indengeretinga abami nambale babate byombe awawe bige gaika ebyombe biga obole myo rekana kereke ombe kebagerwe obole migwale gokora gotwale Gusii mona sara na serikali keombe gete nenereti nyandi Amache mano mugambi kuna alia matoke na indiko ale kanyora macha na graph kintu anya kanyora amacha na wene tatu nyumuke goika ingati ya January umaete toko ligengo ngati ya bali banyara ko bagwikirana asoma yegoyo no mo director w'umuroberio public participation Hilary oyogokeire engencho abamenyi bagenda to bagwesokia Chinsa mu Chonsi ime county ya Kisii na boigo obasegetire banyara ko bagwesokia sobonge eliokwende banyara ko bakwena ebirangirari byabo twagokire sana kurutwacha ite program ye igoro tuonchokana ni sublocation chi nyinge emekutane menge abana yabo asoese CIDP naenda kolegasi egere obo koreri bwa serikali bobo buya Boigo Omosbati Atem Elizabeth oyore omo deputy county commissioner imea Kitutu Central sub county nigo anyarako bago chingiromo yegoyo ase boigo nere residents of this place to collect views with regard to the preparation of the CIDP document. In this exercise, we are partnering the national government with the county government, and essentially it is because development is for all of us.